Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanos. Laten we lezen uit Johannes 10. Leamos en Juan 10. Eerst vers 2 tot en met 4. Primero del 2 al 4. Juan 10, del 2 al 4. Mas el que entra por la puerta, el pastor de las ovejas es. A este abre el portero y las ovejas oyen su voz. Y a sus ovejas llama por nombre y las saca. Y cuando ha sacado fuera todas las propias, va delante de ellas. Y las ovejas le siguen porque conocen su voz. Vers 14 tot en met 18. 14 tot en met 18. 14 al 18. Ahora. 14 al 18. Yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas y las mías me conocen. Así como el Padre me conoce y yo conozco al Padre y pongo mi vida por las ovejas. También tengo otras ovejas que no son de este redil. Aquellas también debo traer y oirán mi voz, y habrá un rebaño y un pastor. Por eso me ama el Padre, porque yo pongo mi vida para volverla a tomar. Nadie me la quita, sino que yo de mí mismo la pongo. Tengo poder para ponerla y tengo poder para volverla a tomar. Este mandamiento recibí en paz. En vers 27 tot en met 30. 27 al 30. 27 al 30. Juan 10, 27. Mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco, y me siguen. Y yo les doy vida eterna, y no perecerán jamás, ni nadie las arrebatará de mi mano. Mi Padre que me las dio es mayor que todos, y nadie las puede arrebatar de la mano de mi Padre. Yo y el Padre uno somos. Dank je. Eerst de hartelijke groeten van broeders en zusters uit Arnhem, Nederland. Primero, los más cordiales saludos de los hermanos y hermanas de Arnhem, Holanda, su asamblea. Het is wonderlijk dat je over de hele wereld broeders en zusters hebt, omdat je dezelfde vader hebt. Es muy maravilloso que por todo el mundo tengamos hermanos y hermanas porque tenemos el mismo Padre. En het is ook een voorrecht dat we samen met elkaar naar het woord van dezelfde God de Vader mogen luisteren. Es un privilegio que todos juntos podamos escuchar la misma palabra, la palabra del mismo Padre. De Bijbel is het woord van God. La Biblia es la palabra de Dios. Je kunt Gods gedachten, Gods persoon, Gods hart leren kennen. Aquí podemos conocer los pensamientos, la persona y el corazón de Dios. Johannes evangelie is heel bijzonder omdat dat ons duidelijk maakt wat het hart van God is. El Evangelio de Juan es muy especial porque nos muestra el corazón de Dios. Dat gaat veel verder dan Gods gedachten. Eso va mucho más lejos que los pensamientos de Dios. Want wat we zien hier is de persoon van God zelf. Porque lo que vemos aquí es la persona de Dios mismo. In Johannes 20 vers 30 lezen wij het doel waarmee Johannes zijn evangelie heeft geschreven. En Juan 20, versículo 30, leemos el propósito con que Juan escribió su evangelio. Johannes 20 vers 30 en 31. 30 y 31 de Juan 20.
Juan 20:30, hizo además Jesús muchas otras señales en presencia de sus discípulos, las cuales no están escritas en este libro, pero estas se han escrito para que creáis que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios, y para que creyendo tengáis vida en su nombre. Dat is duidelijk. Van de duizenden wonderen die de Heer Jezus heeft gedaan, heeft Johannes 7 gekozen om De los miles de milagros que hizo el Señor Jesús, Juan escogió 7 om ons te laten weten dat Jezus, die 2000 jaar geleden geleefd heeft, para que nosotros sepamos que Jesús, que vivió hace 2000 años, hij is de Christus, de gezalfde, Él es el Cristo, el ungido, en hij is de Zoon van God. y es el Hijo de Dios. En als je dit gelooft, dan heb je eeuwig leven. Y si crees esto, tienes vida eterna. Eeuwig leven betekent dat je tegen God Vader mag zeggen. La vida eterna significa que a Dios lo puedes llamar Padre, Want als je leven uit God ontvangt, porque si recibes vida de Dios, dan is God jouw Vader. entonces Dios es tu Padre. Een van de beelden gebruikt in Johannes Evangelie Uno de las imágenes, de los ejemplos que usa el Evangelio de Juan, en dat hebben we gelezen in Johannes 10, lo is hemos visto en Juan 10, over de herder. es el pastor. De Heer Jezus zegt in vers 2, wie door de deur binnengaat is een herder van de schapen. En el versículo 2 de Juan 10, el que entra por la puerta es el pastor de las ovejas. De deur is hier de belofte van God in het Oude Testament. La puerta aquí representa la promesa de Dios en el Antiguo Testamento. In Ezekiel 34 vinden we die belofte. En Ezequiel 34 vemos esa promesa. Ezekiel 34 vers 11 en vers 15. Ezequiel 34, versículo 11 y 15. Ezequiel 34, 11 y 15. Porque así ha dicho Jehová el Señor, he aquí yo mismo iré a buscar mis ovejas y las reconoceré. 14. 15. En buenos pastos las apacentaré 15 también. y en los altos montes de Israel 15, estará. Carlos. ¿Eh? 15. El 15, perdón. Yo apacentaré mis ovejas y yo les daré aprisco, dice Jehová el Señor. Wie is de beloofde herder in Ezekiel 34? ¿Quién es el pastor prometido en Ezequiel 34? ¿Alguien lo sabe? Allá escuchamos algo. De Heere zelf, de Heer in Ezekiel 34, de Heere God zegt, ik zelf zal de herder zijn. El Señor Jehová dice, yo mismo seré el pastor. En in Johannes 10 lezen wij dat de Heer Jezus zegt, ik ben de goede herder in vers 14 en in vers 11. En Juan 10 leemos que el Señor dice, yo soy el buen pastor, en el 11 y en el 14. De Heere God zegt, ik zal herder zijn. En de Heer Jezus zegt, ik ben de herder. Jehová el Señor dice en Ezequiel, yo seré el pastor. Y el Señor Jesús dice, yo soy el pastor. Dat betekent dat de Heer Jezus God zelf is. Eso significa que el Señor Jesús es Dios mismo. Dat lezen we als we Johannes 1 lezen, dan zien wij dat God mens is geworden. En Juan 1 leemos que Dios se ha hecho hombre. Dus de herder die we hier vinden,
dat is God en mens in één persoon. Entonces, el pastor que encontramos aquí es Dios y hombre en una sola persona. Maar dan komt de vraag, maar waarom moet God mens worden? Entonces, la pregunta es, ¿por qué Dios tuvo que hacerse hombre? Nou, we hebben gelezen in Johannes 10 vers 11. Niet gelezen, maar laten we het lezen, vers 11. Johannes. Leamos Juan 10, versículo 11. Ik ben de goede herder. De goede herder zet zijn leven in voor de schapen. Yo soy el buen pastor. El buen pastor su vida da por las ovejas. De herder, en dat staat ook in vers 15, geeft zijn leven voor zijn schapen. En el 15 también lo pone, pongo mi vida por las ovejas. Wie van jullie heeft huisdieren? ¿Quién de ustedes tiene mascotas, animalitos en la casa? Niemand? Geen hond? Perros, Geen kat? gatos, vogeltjes. Vogeltjes. Zou jij jouw leven willen geven voor je vogeltjes? ¿Tú darías tu vida por tus pajaritos? Nee. Zou een herder zijn leven willen geven voor de schapen? ¿Un pastor daría su vida por las ovejas? Nou, je hebt honderden, duizenden schapen. Je geeft je leven niet voor de schapen. Hay muchas otras ovejas. Uno no da su vida por las ovejas. David was heel dapper. Hij vocht tegen een beer en een leeuw om die schapen te beschermen. David defendió a sus ovejas contra el león y el oso. David was een goede herder. Era un buen pastor. Maar hij hoefde zijn leven niet te geven voor de schapen. No tuvo que poner su vida por sus ovejas. Maar een herder die zoveel van zijn schapen houdt, dat hij zijn leven geeft, dat is niet te begrijpen. Un pastor que ama tanto a sus ovejas, que da la vida por ellas, es algo que no podemos comprender. Wij zouden zeggen, nee, dat is niet een mens doet dat niet. Een gewoon mens doet dat niet. Una persona no hace eso, nadie lo hace. Maar de Heer Jezus is ook niet een gewoon mens. Pero el Señor Jesús no es una persona común y corriente. Hij is God die mens is geworden. Él es Dios que se hizo hombre. En waarom is hij mens geworden? ¿Por qué se hizo hombre? Kan God zijn leven geven? Dios puede poner su vida, Dios puede dar su vida, Kan God sterven? Dios puede morir. Nee, kan niet. En daarom is God mens geworden om te kunnen sterven. Dios se hizo hombre para poder morir. Waarom wilde hij sterven? ¿Por qué quería morir? Omdat hij niet wil dat u gaat sterven. Porque Él no quiere que tú mueras. En we lezen in de bekende tekst Johannes 3 vers 16. Juan 3:16, el versículo muy conocido. Zo lief heeft God de wereld gehad dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. De tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Zijn liefde is zo groot dat hij kijkt naar jou en naar jou en naar jou en jou. En zegt, ik hou van jou. Ik wil niet dat jij sterft. Dat je altijd in de hel komt. Su amor es tan grande que dice a cada uno, yo no quiero que tú mueras, que vayas al infierno. Maar er is maar één oplossing. Pero hay solo una solución. Iemand anders moet sterven. Otra persona debe morir. En God gaf zijn zoon. Y Dios dio a su Hijo. De vader gaf zijn zoon. El Padre dio a su Hijo. Welke vader zou zijn zoon geven in de dood? ¿Qué padre entregaría a su Hijo en la muerte? Niet mensen van deze wereld. Las personas del mundo, las personas no lo harían. Alleen God kan dat doen. Solo Dios puede hacer eso. Trouwens, er is in de Bijbel iemand die dat bijna deed. Pero hay en la Biblia alguien que casi lo hizo. Abraham. Abraham. God zegt tegen Abraham, Abraham, houd je van mij? Dios dijo a Abraham, Abraham, ¿me amas? Abraham, geef mij jouw zoon.
Abraham, dame tu hijo. En Abraham houdt zoveel van God dat hij zijn zoon wilde geven aan God. Y Abraham amaba tanto a Dios que quería dar su hijo a Dios. En daarom krijgt Abraham de titel de vriend van God, de liefhebber van God. Por eso a Abraham se le da el título amigo de Dios, el que ama a Dios. Dat betekent Abraham houdt van God en het bewijs, hij gaf zijn zoon. Abraham amaba a Dios y la prueba es que dio a su hijo. God houdt van jou, van jullie en bewijs, hij gaf zijn zoon. Dios los ama a ustedes y la prueba es que dio a su hijo, Omdat hij niet wil dat jij verloren gaat. porque no quiere que se pierda. Wat een grote liefde. Qué amor tan grande. Maar hier in Johannes 10 is dat de Heer Jezus zelf die zichzelf geeft voor de schapen. Pero aquí en Juan 10 es el Señor mismo el que se entrega por las ovejas. Dat kunnen we niet begrijpen. Eso no lo podemos entender. En hij is gekomen in vers 10, Johannes 10 vers 10, tweede gedeelte. Juan 10:10, la segunda parte. Ik ben gekomen opdat zij leven hebben en het overvloedig hebben. Yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia. Twee dingen. Dos cosas. Leven en overvloedig leven. Vida y vida en abundancia. Leven betekent dat je niet hoeft te sterven. Vida significa que no necesitas morir. Leven betekent dat je niet meer verloren gaat. De straf van je zonden zijn gedragen. Vida significa que ya no te pierdes porque el castigo de tus pecados ya ha sido pagado. De Heer Jezus is gestorven dat ik niet meer de straf van zonde door God hoef te ontvangen. El Señor Jesús murió para que yo no tenga que recibir el castigo de Dios por mis pecados. Zoals een lied zegt, alle mijn zonden heeft zijn zoenbloed weggedaan. Es un himno que hay en holandés que dice todos mis pecados han sido limpiados por su sangre, han sido quitados por su sangre. Het is net als bij dat Pascha, de Israëlieten die mochten schuilen achter het bloed van het lam. En la Pascua, los israelitas podían esconderse detrás de la sangre del cordero. Toen de engel van het verderf kwam om de eerstgeboren zoon te doden, Cuando vino el ángel de Dios para destruir a los primogénitos, als hij ziet dat er bloed daar aan de deurposten staat, si ve que hay sangre en los postes y el dintel de la puerta, dan wordt die persoon overgeslagen. entonces pasa de largo. Het woord Pascha in het Hebreeuws betekent overslaan. La palabra Pascua en hebreo significa pasar de largo. Als je gelooft in de Heer Jezus, dan word je overgeslagen. Dan zul je het oordeel niet meer ontvangen. Si crees en el Señor Jesús, entonces el juicio pasa y no lo recibirás tú. Maar de Heer Jezus is niet alleen gestorven voor onze zonden. Pero el Señor Jesús no solo murió por nuestros pecados, Hij is gestorven om ons heel dicht bij God te brengen. sino para llevarnos muy cerca de Dios. En dat is wat de Heer Jezus deed door zijn leven aan ons te geven. Eso lo hizo el Señor Jesús dándonos su vida a nosotros. En als je het leven van de Zoon hebt, dan mag je tegen God Vader zeggen. Y si tienes la vida del Hijo, puedes decirle a Dios, Padre. In Johannes 20 zegt de Heer Jezus tegen Maria, vertel mijn broeders, En Juan 20, el Señor Jesús le dice a María, ik vaar op tot mijn God en uw God, diles a mis hermanos que me levanto, que me subo a mi Dios y a vuestro Dios, tot mijn Vader en uw Vader. a mi Padre y vuestro Padre. Door het geloof in de Heer Jezus mag je God leren kennen als Vader. Por la fe en el Señor Jesús podemos conocer a Dios como Padre. Dat is dat geheim van het christelijk geloof. Ese es el secreto de la fe cristiana. Je hebt niet alleen vergeving van zonden ontvangen, No solo hemos recibido perdón de los pecados, maar je mag
in de armen van God de Vader komen als kinderen. pero puedes ir a los brazos de Dios Padre como hijos. Kijk, dat is het verschil tussen de verloren zoon en zijn vader. Esa es la diferencia entre el hijo pródigo y su padre. Waarom ging de verloren zoon in Lucas 15 naar huis? ¿Por qué fue el hijo pródigo a su casa en Juan 15? Omdat hij van zijn vader hield? Fue porque amaba tanto a su padre. Nee, waarom? ¿Por qué? Honger. Tenía hambre. Hij kwam naar huis en hij dacht, ik wil best een slaaf worden in het huis van mijn vader als ik nou wat te eten krijg. Él pensó, no me importaría ser siervo, esclavo en la casa de mi padre con tal de tener algo que comer. Maar wat wil de vader hebben? Pero ¿qué quiere su padre? Wil de vader nog een knecht hebben die hij eten moet geven? Su padre quiere tener otro esclavo a quien darle de comer. De vader wil graag een zoon hebben die hij in zijn armen kan. El padre quiere tener un hijo que lo puede abrazar. Dat is dat eerste. Ik heb verlangen om voor brood, vergeving van zonde wil ik hebben, dat ik niet hoef te sterven. El primer deseo nuestro probablemente es, quiero tener el perdón de los pecados, de modo que no tenga que morir. Maar de vader wil graag kinderen hebben die hij in zijn armen kan drukken. Pero el padre quiere tener hijos para poder estrecharlos en sus brazos. Dat je niet alleen maar vergeving hebt van zonden, maar dat je straks in het huis van vader mag komen. Que no solo tengas perdón de los pecados, sino que más adelante puedas estar en la casa del Padre. Dat we komen niet alleen maar in de nieuwe hemel en nieuwe aarde. No solo venimos iremos al nuevo cielo y a la nueva tierra, We mogen komen in het huis van de God de Vader, podemos ir a la casa del Padre, waar nog nooit engelen zijn geweest. donde nunca han habido ángeles. Want engelen zijn geen kinderen. Los ángeles no son hijos, Engelen zijn knechten. los ángeles son siervos. Maar u en ik, als we in de Heer Jezus geloven, dan zijn wij kinderen van God. Pero usted y yo, si creemos en el Señor Jesús, somos hijos de Dios. En dat wordt uitgelegd in beelden van de herder. Y eso se explica en la imagen del pastor. In de Bijbel, Nieuwe Testament, kennen we 3 titels voor herders. En el Oude of Nieuw In Testamento? Nieuwe Testament. En el Nuevo Testamento hay 3 títulos del pastor. In Johannes 10 hebben we de goede herder. En Juan 10 se llama el buen pastor. In Hebreeënbrief, Hebreeën 13, hebben we de grote herder. En Hebreos se le llama el gran pastor. En in 1 Petrus 5 hebben we de overste herder. Y en Primera de Pedro 5 tenemos el príncipe de los pastores. Goede herder, El buen pastor, grote herder, el gran pastor overste y herder. el príncipe de los pastores. De goede herder is de herder die zijn leven heeft gegeven. El buen pastor es el pastor que ha dado su vida. Dat is de Heer Jezus 2000 jaar geleden. Hij gaf zijn leven. Eso hizo el Señor Jesús hace 2000 años. De grote herder in Hebreeën 13 is diegene, Christus die opgestaan is. El gran pastor en Hebreos 13 es el Cristo resucitado. Hij is nu opgestaan. Hij is in de hemel. Ahora ha resucitado y está en el cielo. In 1 Petrus 5, hij is de overste herder. En Primera de Pedro 5 se le llama el príncipe de los pastores. Hij zal binnenkort terugkomen. Dentro de poco regresará. Dus de goede herder, hij stierf aan het kruis. El buen pastor murió en la cruz 2000 jaar geleden. hace 2000 años. De grote herder is hij nu. Hij is opgestaan uit de doden. Hij is in de hemel. El gran pastor es ahora, ha resucitado de los muertos y está en el cielo. Hij heeft de dood verslagen. Hij is opgestaan. Ha vencido la muerte, ha resucitado. De overste herder, dan komt hij straks heel binnenkort terug. El príncipe de los pastores es el que regresará muy pronto. De goede herder, dat is in het verleden. El buen pastor es en el pasado. De grote herder is nu. El gran pastor es ahora. De overste herder, dan komt hij
straks, binnenkort. El príncipe de los pastores es dentro de poco, cuando In vuelva. het Oude Testament, Psalm 22, 23, 24. En el Antiguo Testamento lo vemos en los Salmos 22, 23 y 24. Psalm 22, hij is de goede herder. En el Salmo 22 es el buen pastor. Psalm 23, de grote herder. En el Salmo 23 es el gran pastor. Psalm 24, hij is de overste herder. Y en el 24 es el príncipe de los Na pastores. afloop zal ik overhoren. Después del final os hará un examen. De goede herder, hij legt zijn leven af voor de schapen. Vers 15. Johannes 10, vers 15. Juan 10, 15. Opzoeken. De goede herder in vers 15, hij legt zijn leven af voor de schapen. Sí, en Juan 10, 15, pongo mi vida por las ovejas, el buen pastor. In Ezekiel 34 heb je valse herders die alleen maar de schapen opeten en de schapen mishandelen. En Ezequiel 34 se ve de unos pastores malos que solo se aprovechan, se comen a las ovejas y las maltratan. Dat is net als heel veel politieke leiders van deze wereld. Eso es como muchos líderes políticos de este mundo. Premiers, koningen enzovoorts, Primeros dictators. ministros, dictadores, reyes. Zij etcétera. hebben macht. En wie wordt er beter van? Ellos tienen poder. ¿Y quién aprovecha? Het volk? El pueblo. Nee, zijzelf. Ellos mismos. Ja? Dat zijn de valse herders in Ezekiel 34. Esos son los falsos pastores de Ezequiel 34. Maar de Heer Jezus is de goede herder. Pero el Señor Jesús es el buen pastor. Hij is de grote koning. Él es el gran rey. Hij zorgt voor jou. Él te cuida. Hij is een koning en een herder die zelf zijn leven geeft voor jou. Él ha dado hasta su vida por ti. Hij houdt van jou. Él te ama. Wat een relatie, wat een band. Hoe moeten we hem niet lief hebben, de goede herder? ¿Cómo no le vamos a amar y tener una relación con él, con el buen pastor? En hij is ook de enige die in staat is om zijn leven af te leggen. Y él también es el único que puede poner su vida. Maar hij heeft niet alleen maar zijn leven afgelegd. Pero no solo ha puesto su vida. Vers 18 lezen we nog een keer. En el versículo 18 de Juan 10. Niemand neemt het van mij, ik leg het uit mezelf af. Nadie me la quita la vida, sino que yo de mí mismo la pongo. Dat betekent dat zijn sterven is niet dat hij vermoord was. O sea, significa que su muerte no fue porque lo asesinaron. Als je Matthäus en Marcus zou lezen, dan denk je hij is vermoord. Si uno lee Mateo y Marcos, da la impresión de que lo han matado. Maar in Johannes zien wij dat hij in alles zelf de initiatief nam. Als je kijkt vers voor vers, hij ging naar het kruis om zijn leven te geven. En el Evangelio de Juan, se ve que el Señor Jesús tomó la iniciativa en cada acción, en cada momento. Él tomó la iniciativa. Él fue a la cruz para poner su vida. De soldaten, de Romeinen, dat is allemaal background information. Dat is allemaal, ze deden niks, het is alleen maar decor. Los soldados y Pilato y etcétera eran solo información de fondo. Están ahí como fondos, pero no actúan, porque el Señor mismo es el que está actuando. Want zeg zelf, wie kan de Zoon van God doden? ¿Wie zegt dat? Wie kan de Zoon van God doden? ¿Quién puede matar al Hijo de Dios? Niemand. Hij stierf alleen maar omdat hij zijn leven gaf. Él murió porque dio su vida. En dat niet alleen. Y no solo esto. In vers 18, ik heb macht het af te leggen, heb macht het weer te nemen. Seguimos en el 18. Tengo poder para ponerla y tengo poder para volverla a tomar. Als de Heer nog niet terug is en ik ben gestorven, si el Señor no ha vuelto y yo muero, dan zal God mij op een dag opwekken uit de doden. Entonces, un día Dios me levantará de los muertos. Dat is zeker. Eso es seguro. Je mag zeggen halleluja, het is een geweldig iets. Ja? Maar denk je dat ik, als ik dood ben, zelf kan opstaan? ¿Creéis que yo, cuando muera, puedo levantarme a mí mismo?
Dat kan niet. Maar de Heer Jezus zegt hier in vers 17 en vers 18, ik neem zelf het leven terug. Y aquí en el 17 y el 18 también lo pone, el Señor Jesús mismo vuelve a tomar su vida. God heeft de mens Jezus Christus weer opgewekt uit de doden. Dios levantó al hombre Jesucristo de los muertos, Maar de Zoon van God, die staat uit eigen kracht uit de doden. pero el Hijo de Dios se levanta en su propio poder de los muertos. Romeinen 1 vers 4 zegt, hij is bewezen Gods Zoon te zijn door dodenopstanding. Romanos 1, ¿veo pues? ¿Veo? Romeinen 1 vers 4. Romanos 1, versículo 4, dice, Even kijken of ik het goed heb. ya, Ja. fue declarado Hijo de Dios con poder, según el Espíritu de Santidad, por la resurrección de entre los muertos. Hij is opgestaan in eigen kracht uit de doden. Nou, dat kan alleen maar de Zoon van God zijn. Resucitar en su propia fuerza, en su propio poder de los muertos, solo lo puede hacer el Hijo de Dios. En daarom is hij niet alleen de goede herder die zijn leven gaf. Por eso no es solo el buen pastor que dio su vida, Hij is de grote herder die opgewekt is uit de doden. él es el gran pastor que resucitó de los muertos. Zowel door God opgewekt als ook door eigen kracht opgestaan uit de doden. Tanto Dios lo resucitó como él se levantó por su propio poder de los muertos. Dat is het thema van de Hebreeënbrief. Ese es el tema de la epístola a los Hebreos. Hebreeën 13 vers 20. God die uit de doden terugbracht, de grote herder van de schapen. Lo buscamos, Hebreos 13. 13, ¿no? Vers 20. Hebreos 13, versículo 20. Hebreos 13, 20. El Dios de paz, que resucitó de los muertos a nuestro Señor Jesucristo, el gran pastor de las ovejas, por la sangre del pacto eterno. In Johannes Evangelie en Hebreeënbrief wordt de Heer Jezus voorgesteld als iemand die ons bij God brengt. Tanto en Juan como en Hebreos se nos muestra al Señor Jesús como alguien que nos lleva a Dios. Hij kan ons bij God brengen door ons zijn leven te geven. Nos puede llevar a Dios dándonos su vida. In Johannes 11 legde hij uit, ik ben de opstanding. En Juan 11, el Señor dijo, yo soy la resurrección. In Johannes 12 legde hij uit, ik ben de tarwekorrel. En Juan 12 explicó, yo soy el grano de trigo. Als de tarwekorrel niet op aarde valt en sterft, dan blijft hij alleen. Si el grano de trigo no cae en la tierra y muere, queda solo. Maar als hij, en dat lezen we in Johannes 12 vers 24. Als zij sterft, op de aarde valt en sterft, draagt zij veel vrucht. Johannes 12 vers 24. Juan 12, 24, al final dice, pero si muere, lleva mucho fruto. De Zoon van God, als hij niet was gestorven, was hij alleen gebleven. Hij heeft leven, hij blijft alleen. El Hijo de Dios, si no hubiera muerto, hubiera quedado solo. Aunque él tiene vida, pero hubiera quedado solo. Maar nu de Zoon van God gestorven is en weer opgestaan, kan hij net als die tarwekorrel veel vrucht dragen. Pero ahora que el Hijo de Dios ha muerto y ha vuelto a vivir, entonces, así como el trigo, grano de trigo, puede llevar mucho fruto. Hij kan zijn leven geven. Él puede dar su vida. En daarom in Johannes 20 kon hij, toen hij bij de discipelen kwam, in de discipelen blazen. Hij blies op hen. En Juan 20 también leemos que el Señor sopló sobre los discípulos. Zoals God bij die klei zijn adem geblazen heeft en Adam is toen op een levende ziel geworden. Así como Dios cuando hizo a Adán del barro, sopló y entonces fue un alma viviente. Zo heeft de Heer Jezus geblazen in zijn discipelen en ze mogen ontvangen wat de Heilige Geest bewerkt, namelijk eeuwig leven. Entonces, asimismo, el Señor Jesús pudo soplar en sus discípulos y ellos recibieron
la vida por el Espíritu De Santo. eerste Adam was een levende ziel. El primer Adán era un alma viviente, De laatste Adam is een levendmakende geest. el último Adán, el postrer Adán, es un espíritu vivificante. Hij is de grote herder die altijd bij ons is. Es el gran pastor que siempre está con nosotros. Psalm 23 is de psalm van de grote herder. El Salmo 23 es el salmo del buen pastor. Perdón, el gran pastor. En nu begrijpen we waarom in Psalm 23 wij lezen: ook al ga ik door een dal van de schaduwen van de dood, ik vrees geen kwaad. Ahora también entendemos por qué leemos en el Salmo 23, aunque pase por valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. Is er iemand hier die bijna dood is geweest? ¿Hay alguien aquí que ha estado casi muerto? Ziek of ongeluk? Enfermo o un accidente. Is dat leuk? ¿Es una buena experiencia? ¿Agradable? Nee, dat is niet leuk. Ook ik ben ziek geweest met COVID, 5 dagen op intensive care. Was niet leuk. También yo estuve con COVID en la UCI y no fue una agradable experiencia. Maar ik had die ervaring nooit willen missen. Pero no hubiera querido que no haber tenido esa experiencia. Want tijdens die ziekte wist ik, de Heer Jezus was naast mij. Porque durante la enfermedad supe, el Señor Jesús estaba a mi lado. Ik ging door een dal van de schaduwen van de dood. Yo estaba pasando por el valle de sombra de muerte. Hij is bij mij. Él está conmigo. Nu is hij altijd wel bij mij, Claro, siempre está conmigo. maar op zo'n moment voel ik het meer. En un momento así lo siento mucho más. Net als bij de kinderen. We hebben 6 kinderen. En de jongste is daar, Debbie. Tenemos 6 hijos y la menor está aquí. Wij houden, mijn vrouw en ik, we houden van alle 6 kinderen. Nosotros amamos a todos nuestros 6 hijos. Maar als een van die kinderen ziek was, als kind, toen ze klein waren, krijgen ze meer aandacht. Pero cuando uno de los niños está enfermo, estando pequeño sobre todo, entonces les damos más atención. En zo doet God ook. Als jij het moeilijk hebt, dan krijg je net iets meer aandacht. Así hace Dios. Cuando tú tienes problemas, te da un poquito más de atención. En dan, diegene die bij mij is, gij zijt bij mij, Psalm 23 vers 4, Aquel que está conmigo, como dice en el Salmo 23, is niet alleen de goede herder, hij is in Psalm 23 de grote herder. no es solo el buen pastor, es el gran pastor. De grote herder is diegene die de dood heeft verslagen. Él es el que ha vencido la muerte. Hij heeft de overwinning behaald over de dood en over Satan. Tiene la victoria, ganó la victoria sobre la muerte y sobre Satanás. Als ik ga door een dal van de schaduwen van de dood en de overwinnaar van de dood is naast mij, hoef ik niet bang te zijn. Si yo voy por el valle de sombra de muerte y a mi lado está el que venció la muerte, no tengo que tener miedo. Hij is de grote herder. Él es el gran pastor. Maar hij is ook de overste herder. También es el príncipe de los pastores. 1 Petrus 5 hebben we nog tijd. Ja, ik wel. 4 por ahí. 1 Petrus 5. Primera de Pedro 5. Vers 2, 3 en 4. ¿Los quieres leer, Carlos? Primera de Pedro 5, 2, 3 y 4. Trix. Primera de Pedro 5, 2, 3 y 4. ¿Sí? Apacentad la grey de Dios que está entre vosotros, cuidando de ella, no por fuerza, sino voluntariamente, no por ganancia deshonesta, sino con ánimo pronto, no como teniendo señorío sobre los que están a vuestro cuidado, sino siendo ejemplos de la grey. Y cuando aparezca el príncipe de los pastores, vosotros recibiréis la corona incorruptible de gloria. Hij is de overste herder. Él es el príncipe de los pastores. Wat is de overste herder? ¿Qué significa el príncipe de los pastores? Wie kent uit het Oude Testament een overste herder? ¿Quién conoce algún príncipe de los pastores en el Antiguo Testamento?
En we hebben eens gelezen over een Doeg. Hemos leído acerca de un Doeg edomita. Hij is de overste herder van koning Saul. Él era el príncipe de los pastores del rey Saúl. Ik dacht 1 Samuel 12 of zoiets. Maar En primera de Samuel está. Overste herder, dat is minister van veeteelt. Eso es como decir ministro de agricultura y de ganadería. Hij is de baas over alle herders. Él es el jefe de todos los pastores. Alle herders zijn verantwoordingsschuldig. Todos los pastores le Hem. tienen que dar cuenta a él. En de Heer Jezus is de overste herder. Y el Señor es el príncipe de los pastores. Betekent dat hij onder zich een heleboel herders heeft. Quiere decir que debajo de él tiene muchos pastores. Toen hij afscheid nam van de discipelen, Cuando él se despidió de los discípulos, lees in Johannes 21 zijn Como- gesprek met Petrus. lo leemos en Juan 21, la conversación que tuvo con Pedro. Hij stelde 3 keer dezelfde vraag. Bijna dezelfde vraag. 3 veces hizo casi la misma pregunta. Hij zegt, Simon, zoon van Jona, houd jij van mij? Heb jij mij lief? Le preguntó, Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Houden jullie van de Heer Jezus? ¿Ustedes aman al Señor Jesús? Dan zegt de Heer Jezus, als je van mij houdt, wijd mijn lammeren. Entonces, si me amas, apacienta mis corderos. Wijden betekent voedsel geven. Apacentar significa dar alimento, Zorg voor mijn lammeren. cuidarlos. Van wie zijn die lammeren? ¿De quién son las ovejas? ¿De quién son? Del Señor. Van de Heer Son de Jezus. Jehová, ¿ya? En niet van jezelf. Son del Señor Jesús, no de nosotros mismos, no de los pastores mismos. Je hebt van die dominees, of zoals je zegt, dat is mijn gemeente. Hay predicadores, pastores que dicen, esta es mi iglesia, Het is de gemeente van de Heer Jezus. es la iglesia del Señor Jesús. En jij wordt gevraagd om voor de schapen van de Heer Jezus te zorgen. Y a ti se te pide cuidar de las ovejas del Señor Jesús. En als jij dat doet, laten we lezen in 1 Petrus 5 vers 2, dan moet je dat doen niet gedwongen, maar vrijwillig. Entonces, si lo hacemos, apacentar las ovejas, hay que hacerlo no por fuerza, sino voluntariamente. Niet omstandelijk winzucht. No por ganancia Maar bereidwillig. deshonesta, sino con ánimo pronto. Nou, niet te zeggen, nou ja, ik krijg toch geld, mijn baan, ik moet me zorgen voor de gelovigen, ik krijg daar geld voor. Nou ja, No ach, es- ik vind dat niet leuk, maar goed, vooruit dan maar. Ya, no es para decir, hombre, me están pagando por esto, no es que me guste mucho, pero bueno, es mi oficio, entonces tengo que hacerlo. Van harte. De corazón, Omdat je de Heer Jezus lief hebt, porque amas al Señor Jesús. mag je zorgen voor de schapen. Puedes cuidar de sus ovejas. Je hebt gelovigen, oudere gelovigen, die speciale taak hebben om herders te zijn. Hay hay creyentes, sobre todo un poco mayores, que tienen la tarea de ser pastores Maar específicamente. eigenlijk zijn alle gelovigen herders voor elkaar. Pero realmente todos los creyentes somos pastores los unos para los otros. We moeten zorgen voor elkaar. Tenemos que tener cuidado unos de otros. Toen de Heer Jezus zijn laatste reden gaf in Mattheüs 24, Cuando el Señor Jesús dio su último discurso en Mateo 24, stelde één vraag die een samenvatting is voor alle taken voor de christenen. stelde hij even, Ja, hij stelde één opmerking, Mattheüs 24, vers 45. Mateo 24, 45. Él hizo una pregunta que realmente se aplica a todos los creyentes. Hij zei, wie is de trouwe en wijze slaaf? Is er hier een gelovige die trouw en wijs wil zijn? ¿Quién es el siervo fiel y prudente? ¿Aquí hay algún siervo prudente y fiel? En zijn taak is om voedsel te geven aan de gelovigen. Su tarea es dar el alimento a tiempo a los creyentes. Wij leven in een tijd van hongersnood. Vivimos en un tiempo en que hay mucha hambre. Ik bedoel niet letterlijk hongersnood, want in Spanje hebben we volgens mij genoeg eten. No quiero decir
hambre física, literalmente, porque creo que en España hay suficiente que comer. maar hongersnood naar Gods woord. Pero hay hambre por la palabra de Dios. Heel veel christenen komen om door tekort aan Gods woord. Muchos creyentes perecen por falta de la palabra de Dios. En u en ik, wij hebben de taak om voedsel te bereiden, geestelijk voedsel voor anderen. Y tú y yo tenemos la obligación de preparar alimento espiritual para otros. Moeilijk werk. Es un trabajo difícil. Alles wat je doorgeeft, moet je de vraag stellen, is dat nuttig tot opbouw van de gelovigen? Todo lo que transmites, hay que preguntarte de ello, ¿eso es útil para edificación de los creyentes? Ik kan natuurlijk ook dingen zeggen, wat hele mooie dingen, dat jullie uiteindelijk zeggen, nou wat kan hij mooi praten, wat weet hij veel. Hè? En Puedo decir muchas cosas bonitas y al final vosotros diréis, pues qué bien habla, qué sabe, cuánto sabe. dan worden niet de gelovigen opgebouwd, maar dan word je zelf opgebouwd. Entonces no se edifican los creyentes, sino tú mismo. Geestelijk voedsel betekent dat je zorgt dat die boodschap begrijpelijk is, te eten, te verteren is en tot opbouw is van alle gelovigen. El alimento verdadero significa que es de buena composición, fácil de digerir y para edificación de todos los creyentes. Moeders en vaders voor de kinderen. Voedsel Padres y geven. madres tienen que alimentar a sus hijos. Mannen voedsel geven voor hun vrouwen. Los esposos darle alimento a sus esposas. Broeders, oudere broeders, voedsel geven in de gemeente. Los hermanos, especialmente los mayores, dar alimento en la iglesia. En wat is de beloning? ¿Y cuál es la recompensa? Niet nu. No es ahora. We lezen in 1 Petrus 5 vers 4. En 1 de Pedro 5, 4. Straks zal de overste herder verschijnen. Dentro de poco aparecerá el príncipe de los pastores. En wat zul je dan krijgen? ¿Qué recibiréis? Een heerlijke kroon. La corona incorruptible de gloria. Maar is dat een kroon om te zeggen, nou, ik heb een mooie kroon, jullie hebben dat niet? Es para lucirla y decir, oh, yo tengo una hermosa corona, vosotros no. Een kroon om te pronken? Para lucirla. Nee, het is een kroon die wij aan de voeten van de Heer Jezus mogen leggen. Es una corona que podemos poner a los pies del Señor Jesús. Dat je niet komt bij de Heer Jezus met lege handen. Que no llegues a donde el Señor Jesús con las manos vacías. Want als je bij Hem komt, dan wil je graag iets aan Hem geven. Porque cuando llegues a donde Él, querrás darle algo. Om Hem te bedanken. Para darle las gracias. En de kroon die wij uit zijn hand mogen ontvangen, mogen wij aan zijn voeten leggen. Y la corona que podemos recibir de su mano, la podremos poner a sus pies. Hij is de goede herder. Él es el buen pastor. Hij stierf voor mij. Él murió por mí. Hij is de grote herder. Él es el gran pastor. Hij is opgestaan voor mij. Resucitó por mí. Hij is de overste herder. Es el príncipe de los pastores. Hij komt terug voor mij. Regresará por mí. Amen.